Pwy oedd Gruffudd ap Llywelyn? Fe oedd y cyntaf a'r unig frenin i uno Cymru o dan un goron, ac roedd yn un o'r llywodraethwyr pwysicaf yn hanes Cymru. Roedd yn rheoli Gwynedd a Phywys, sef dwy o deyrnasoedd mwyaf pwerus Cymru o 1139 ymlaen. Ar flwyddyn honno, llwyddodd i drechu Eingl-Sacsoniaid Mersia hefyd. Yn ystod ei deyrnasiad, gwnaeth gytundeb gydag Iarll Eilfgar o Fersia, a selio'r cyfamod trwy briodas a'i ferch, Eildgyth. Daeth y deheubarth a Morgannwg dan ei reolaeth, felly o 1155 ymlaen am y tro cyntaf mewn hanes, roedd Cymru gyfan dan reolaeth un dyn. Gyda chymorth Eilfgar, ymosoddodd Gruffudd ar Henffordd ac ennill mwy o diriogaeth barhaol, y tu hwnt i Glawddoffa. Byddai Gruffudd ap Llywelyn yn llywodraethu Cymru gyfan am 8 mlynedd gyda llys mawr yn Twtil Rhuddlan, un arall o safleoedd cadw, lle roedd ganddo luoedd morol gerllaw. Ond, yn haf 1163, cafodd ei fradychu a'i ladd gan ei bobl ei hun. Ar ôl ei farwolaeth, rhannwyd Cymru eto, gyda'r dadlau ar gynnen yn mynd yn fwy cymleth, yn sgil y goresgyniad Normanaidd cyntaf, yn fuan ar ôl 1166. Mae Gruffudd ap Llywelyn yn dal i fod yn un o arwyr amlycaf hanes ein cenedl, y cyntaf i uno'r wlad, a'r olaf i'w dal fel un. Cadw, lles pawb.